покчиослы удмурт кылэз яратон мылкыд пыӵатон вылысь уж нуиськом. Ува ёросысь Узей-Тукля гуртысь нылпи садысь визьнодась Светлана Смирнова куать ар ини ужа покчиосты удмурт кылын вераськыны дышетон бордын. Но дасясен ӵош уж емышъёс тазаесьгес, шуэ егит ӧнерчи. Юанъёс кылдо, уд валаськы, кызьы сое нужно решить, мынкод обязательно наставник доры, со ваньзэ валэктытэ, вера, шонер сюрес вылэ пуктэ. Егит ӧнерчиос конкурсэ пыриськыса, асьсэ ужан амалъёссэс усьтыны тыршизы. Но дасясьсылэн опытсы вылэ пыкиськыса, малпанъёссэс улонэ пыӵатыны быгатонлыкъёссэс возьматӥзы. Котькуд егит ӧнерчилэсь но солэн но дасясезлэсь тыршемзэс эскериз дунъяз жюри. Вить выступлениез учкыса, ми, жюриын ужасьёс, адӟыны быгатӥм, егит ӧнерчи но солэн но дасясез наставник, со туж кулэ дуэт шуыса, и со дуэт, со кусыпъёс юртто егит дышетӥсьлы юнманы. Конкурслэн куронъёсызъя наставникъёс но устолыксэс возьматыны кулэ. Котькудӥз мастер-классэн вуиз. Дышетон удыс кулэ каре пӧртэм амалъёсын ужез. Нош удмурт кылэз дышетонын пиналэз тунсыкъятон — со туж бадӟым вормон. Вормон та конкурсэз радъян но ини, сое «Вордскем кыл» журнал нырысьсэ ортчытӥз. Наставничество школаын кулэ луыны, огназ егит дышетӥсь уяны кулэ ӧвӧл, со кинлэн ке но бурдулаз луыны кулэ, пӧртэм юанъёслы валэктон шедьтыны, и кин ке но соин ужаны кулэ. Вожвылъяськонэ туэ вить команда пыриськиз. Вуизы Можга, Алнаш, Ува, Агрыз ёросъёсысь удмурт кылъя но литературая дышетӥсьёс. Радъясьёс оско, конкурс азьланьтӥськоз, солэсь кулэлыксэ возьматӥзы нырысетӥ ужрадэ пыриськемъёс. Елена Плотникова, Андрей Бусыгин, «Иворъёс».